Mana nih ya anak-anak ya, kalau lagi dicariin aja pada kagak ada. Bener-bener si Sobri nih sama Sandi kemana ya? Wah, kagak ada sono nih. Kemana ya dicarinya nih? Kalau lagi diperluin aja begitu teman tuh. Aduh, sendiri lagi. Mana nih ya? Dabung kemana nih? Sobri juga kagak ada nih, nih. Wah, siapa tuh? Lah, mana Dabung? Waduh, pusing nih. Lah, Bang, lah, Di, Sandi, lah, iya Bang. Lah, yuk ke sini yuk, nyari Sobri yuk, ayo. Aduh, tiap hari nih kita pusing pala nih. Kalau kita nggak main sama si Sobri mah kemana ya? Kita cari ya. Yuk sono yuk, kita cari yuk. Ah, ada kali sono no. Yuk, yuk, ayo, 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 kita jalan yuk, kita jalan, kita cari. Ayo, ada. Wah, apa tuh? Di, wah Sandi, apa tuh? Iya Bang. Wah, apa tuh? Wah, ondel-ondel. Wah, rupanya ada ondel-ondel. Waduh, kumisnya baplang. Lucu gede banget ini palanya. Kumisnya baplang tuh. Wah, kok gede banget ya? Ondel-ondel kok begini ya bentuknya ya? Iya, iya Bang, ini ondel-ondel. Lah masuk kayak cucur. Iya, udah. Wah, wah, rupanya gimana ya? Kok berasa kali ya? Yuk kita. Wah, wah, lari, wah, bang, ya, Sandi, Sandi kesini, sini. Wah, wah, dikejar, kejar kita. Waduh, wah, waduh, ada lagi, ada lagi. Wah, Sandi, Sandi lari, oh, Sandi, Sandi, sini, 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 Sandi lari, cepet lari. Wah, udah, waduh, gue jatuh lah, gue meleset, tuh, kan, tuh, kita ledekin tuh. Wah, wah, bener, bener, wah, kok bisa goyang, lari, ya, Sandi, Sandi. Ya, Bang, waduh, kita lari, aduh, ada kita mati. Ya, Sandi, Sandi, ayo kita dulu. Wah, kocok kacir jalan itu. Wih, kayak kena lu, iya, kayak kena lu, ada, ya dah, ada. Oh, Sandi, awas lu ketiban lu, Sandi, awas. Ini gua lagi gitu, ya. Wah, gede banget nih ondel-ondel. Siapa sih yang di dalamnya? Aduh, kita kagak tahu nih. Iya, Bang, kita kagak tahu nih. Yuk kita lagi gitu. Wah, kok gede banget sini, sini. Wah, cepat, Bang. Nah, sini minggir aja tuh. Awas, Sandi, Sandi, awas, Sandi. Tuh, gua jagain. Wah, awas, Bang. Ya, gue jagain dulu. Ya, lucu nih kita nih joget bareng ondel-ondel. Ya, wah, jengit. Ya, jengit lagi. Ya, wah, dia kabur. Ya, wait. Wah, Sandi, awas. Waduh, kejebak dulu Sandi. Aduh, awas Sandi. Wah, aduh, no. Woi, waduh, ondel-ondel. Woi, lu ngapain ondel? Woi, lari dulu. Aja, tuh, diam, kita lihat tuh. Jangan apa tuh, lah kepuyangan palanya tuh. Oleng-olengan tuh. Iya, mantap dah tuh. Iya, waduh, liatin. Sandi, iya Bang, gua juga lagi liatin. Ah, dari tadi juga. Tuh kan, woi, ya, busuk. Ya, nyindir. Ya kan, digoyang-goyang lagi tuh. Nah, seru nih. Ya, asik, yang muter-muter. Udah, ya. Uh-oh. Huh? Wah, jatuh. Gimana nih ya di dalamnya? Wah, Bang, wah di dalam ondel-ondel. Lu siapa, Del? Sobri. Waduh, rupanya Sobri ada di dalam ondel-ondel.